Agus, a thiarcais. Ná bí buartha. Téimis á lorg. Cá bhféadfadh sé a bheith? Daithe, Fuair mé an liathróid. Ales, Féach ansin. Ó, a thiarcais. An carr é? Déanaimis seiceáil air. Ó, a thiarcais. Sílim gur carr Lightning McQueen é. Sea, ach tá sé chomh meirgeach agus sean. Déanaimis an carr seo a dheisiú agus saol nua a thabhairt dó. Déanaimis é a athchóiriú agus saol a thabhairt dó. Alex, Tá an rópa ceangailte. Anois is féidir leat é a bhogadh. Obair foirne iontach. Am é an carr a athrú anois. Sea, díreach beagán níos mó ar gcúl, mar sin. Lean ar aghaidh, díreach, díreach. Tá sé agat. Díreach beagán níos mó. An bhfuil tú réidh? Táim. Ó, is finscéal clasaiceach é. Conas atá sé? Conas atá sé? Ach tá sé chomh sean. Ba mhaith linn an carr seo a athchóiriú. Le do thoil, a uncail, an gcabhróidh tú linn? Ar ndóigh, beidh sé cosúil le nua. Tá sé in am an carr seo a ní. Déanaimis folcadh maith den charr, a Dhaithe. Am é an carr a ní go maith. A uncail, an féidir liom triail a bhaint as le do thoil? Sílim go bhfuil muid críochnaithe. Tá an carr nite anois. Tá sé in am athrú go fíor-obair seirbhís charranna, a Alex. Anois táimid ag caint. Daithe, Ales, ar aghaidh, ní mór dúinn na codanna cairr a dhíchóimeáil. Ceart go leor, a uncail. Déanaimis é. Ar dtús bainimid na doirse. Dhíchóimeálamar na codanna cairr go rathúil, a. Críochnaithe. Anois ní mór dúinn an t-inneall a bhaint as an gcarr. Cinnte, a Alex, sea déanfaimid. A uncail, tá do chabhair ag teastáil uainn. Tá níos mó cumhachta ag teastáil uainn, a dhaoine. Tá an t-inneall an-trom. Téigh, téigh, suas, suas, suas! Níos mó, níos mó! Tá an t-inneall clúdaithe le salachar. Ní mór dúinn é a ghlanadh. A uncail, déanaimis é a ghlanadh go maith anois. Bain an t-inneall déanta. Is é an chéad chéim eile ná táthú. Ní bréagán é táthú. Ba chóir go ndéanfadh daoine fásta é. Tá obair iontach. Is é an chéad chéim eile ná snasú. Cuimhnigh i gcónaí tagann sábháilteacht ar dtús. Tá snasú déanta. Beatha, Táimid chun an carr a phéinteáil an chéad rud eile. Déanaimis é, Aled. Tá sé in am do charr a bheith ag taitneamh le dathanna nua. Anois ní mór dúinn an dath a athrú go dearg. Obair den scoth. Am chun na rothaí a chur ar ais. Cuirimis spuailer nua ar ais. Am chun na doirse a chur ar ais. Obair foirne iontach. Chomh lonrach. Anois am chun an t-inneall a chur ar ais sa charr. Déanta! Tá! Go raibh maith agaibh, a dhaoine, as mé a athchóiriú agus saol nua a thabhairt dom. Is bealach spraíúil agus cruthaitheach é athchóiriú. Chun rud sean a thabhairt ar ais chun beatha. Agus tá seans eile tuillte ag gach bréagán. Agus tá turas iontach tuillte agaibh, a dhaoine. Dads, Dads, tar ag imirt. Imirt. Dads, ba mhaith linn imirt leat. Táimid chomh leamh. A dhaoine, caithfidh mé obair ach tá do chúramóir nua ar an mbealach. Cúramóir nua? Cúramóir nua? Cad? Dia duit, tá do sheachadadh anseo. Síniú anseo le do thoil. Dads, an bhfuil sé seo i ndáiríre ina fhíor-robot? Sea, Alex, seo í do róbó-nanaí. Déanaimis é a dhíbhacáil. Agus caithfimid an cód air seo a scanadh chun é a ghníomhachtú. Dia duit, is mise do róbachúramóir. Ainm, Steffi, aois 9 mbliana d'aois, caitheamh aimsire, gleacaíocht. Hó, tá sé seo chomh fionnuar. Ainm, Beatha, aois 8 mbliana d'aois, caitheamh aimsire, tumadóireacht. Ainm, Aleph, aois 7 mbliana d'aois, caitheamh aimsire, sacar. Bain taitneamh as do róbachúramóir, a pháistí. Beidh mé san oifig! Slán. Slán. Róbachúramóir, Cad iad na rudaí fionnuar is féidir leat a dhéanamh? Tá mé in ann mo chuma a athrú. Oráiste. Uaine. Bándearg. Róbachúramóir, An féidir leat an tolg a bhogadh? Cuir síos é. A dhaoine, bhí sé sin chomh dian. Tá an róbachúramóir chomh láidir. Róbachúramóir, an féidir leat bréagáin a dheisiú? Tá mo chat is fearr briste. Sea Datha, cruthóidh mé ceann nua duit. Tá réamh-mheastachán Bréagán 3 nua tosaithe. Tá an réamh-mheastachán bréagán críochnaithe. Is féidir leat é a thógáil, a Dhatha. Wú, go raibh maith agat. Seo cat robot. Is breá liom an robochat seo. Go raibh maith agat, Robochúramóir. Robochúramóir, tá ocras orm. Mise freisin. Mise freisin. Olive Datha Steffi, tá sé in am ithe. Scanadh ar siúl. Bia neamhshábháilte aimsithe. Tionscnamh scanadh sláinte. Cad? Scanadh sláintiúil? Datha, caithfidh tú brocailí a ithe. Steffi, caithfidh tú feamainn a ithe. Olive, caithfidh tú spionáiste a ithe. Ba chóir dom an bord a ghlanadh roimh lón. Níl. A pháistí, níl an bia seo sláintiúil. Má itheann tú an iomarca de, is féidir go mbraitheann tú tinn, agus níl sé go maith do do chorp. Déan iarracht i gcónaí na roghanna níos sláintiúla a roghnú. Steffi, sílim gur drochsmaoineamh é seo. Ní fhéachann sé seo go blasta. Tá feamainn, brocailí agus spionáiste sláintiúil do pháistí mar go bhfuil go leor vitimíní agus mianraí iontu a chabhraíonn leat fás láidir. Cabhraigh leat féin. Ard, bia míshláintiúil aimsithe. Gníomh riachtanach. Bia míshláintiúil aimsithe. Bia míshláintiúil aimsithe. Anois tá sé in am béile sláintiúil. Chríochnaíomar ár mbia. An féidir linn dul ag imirt anois? Tionscnamh Sceideal na bPáistí. Is féidir le Datha agus Olive dul ag imirt. Hey, cad faoi mise? Steffi, tá an córas tar éis a aithint go bhfuil tástáil matamaitice thábhachtach agat amárach. Hey, cad atá ceart? Caithfidh tú d'obair bhaile a dhéanamh. Ó, iontach. Agus cuimhnigh, a pháistí, táim ag faire oraibh. Mír toirmiscthe aimsithe. Steffi, cuir do ghuthán sa phríosún gutháin láithreach. Ceart go leor. Am le staidéar a dhéanamh agus do chuid obair bhaile a dhéanamh. Am le haghaidh turas. Ó, cad a tharla? Ní féidir liom bogadh. Robonani, tá cabhair uaim. Robonani, tá an ceallraí i mo charr imithe. An féidir leat cabhrú liom, le do thoil? Gníomhaíochtaí, Modh muirir. Wú, tá sé ag obair. Go raibh maith agat, Robonani. Ní maith liom an Robonani seo. Scriosann sí mo charranna. Tabharfaimid scuab maith duit, Labubu. Datha, Cuir tús le nasc iargúlta leis an bréagán. Tá an caitín róbat seo cineál aisteach. Déanaimis é seo anois. Haigh. Haigh, Aled. Datha, Ní maith liom an Róbó Nani seo. Scrios sí mo charr. Ó ní hea. Éist, sílim go bhfuil sí ag faire orm tríd an cat róbat seo. A chairde, cén scéal? Seo? Is ea, is ea, is ea. Sílim go gcaithfimid dul i bhfolach. Tabhair. Déanaimis iarracht é a mhúchadh. Haigh, Nani, ba mhaith liom labhairt leat. Oopsie, níor oibrigh sin. Steffi, Datha, Alice, tá sibh i dtréimhse ama as iarracht a dhéanamh mé a mhúchadh. Suigh anseo agus smaoinigh ar bhur ngníomhartha. Datha, Alice, tá a fhios agam conas an róbat a stopadh. Is féidir linn a cheallraí a dhraenáil. Tá a cheallraí íseal cheana féin. Fuaimeann sé go maith, ach conas? Tá plean agam díreach chuige sin. A nathair. Ná bíodh eagla ort, Aled, tá sé don Robó Nani. A nathair, a a. Robó Nani. Modh díothaithe curtha i ngníomh. Tá mé chomh scanraithe. Mise freisin. Le do thoil, cabhraigh. Ba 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 ceallraí íseal go criticiúil. Dúnfaidh an córas síos i 3, 2, 1. Ceallraí íseal. Ceallraí íseal. Sea, rinneamar é. Dads, tar anseo. Dads, tar anseo. Dads, tar amach. Déanaimis súgradh. Déanaimis súgradh. Dads, ní maith linn an Robó Nani seo ar chor ar bith. Ba mhaith linn súgradh leat. Ceart go leor. Ní féidir le haon róbat teaghlach a chur in ionad. Ní féidir leat ach cuimhní a chruthú leo siúd a bhfuil grá agat dóibh. Féach ar mo bhailiúchán. Uimhir a haon. Uimhir a dó. Uimhir a trí. Daise. Sin é mo charr. Datha, Sin é mo charr. Níl. Hey, fan go fóill. Is é mo charr é. Cad atá á dhéanamh agat? Stop. Ó níl, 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 stop é, stop é le do thoil. Aled. Bí deas le Dasha. Ceart go leor, a Dhaid. Hey, Aled. Alice, cad atá déanta agat? Tá brón orm, Datha, ní dhéanfaidh mé é sin arís. Dads, cabhraigh liom. Go raibh maith agat, a Dhaid. Tá fáilte romhat. Datha, téimis amach ag imirt. Ceart go leor. Alice, cá bhfuil na carranna a gheall tú? Níl a fhios agam. Daise, bhí siad anseo. Datha, lean mé, féachaimis cá bhfuil sé. Whoa, Datha, féach, tá sé ina trucail dóiteáin. Alice, féach, dréimire chomh hard sin. An bhfuil a fhios agaibh go bhféadfadh dréimirí trucailí dóiteáin suas le 60 méadar a bhaint amach? Tá sé chomh hard le foirgneamh 20 scéal. Chomh maith leis sin, iompraíonn trucailí dóiteáin go leor uisce chun linn bheag a líonadh. Datha, cabhraigh liom, le do thoil, caithfidh mé an chuid eile de na carranna a aimsiú. Ceart go leor. Tá trucail dóiteáin cosúil le sárlaoch ar rothaí a choinníonn gach duine sábháilte. An raibh a fhios agaibh go n-eitlíonn eitleán níos airde ná Mount Everest? Eitlíonn eitleán thart ar 10 ciliméadar ar airde, ach tá Everest 8.8 ciliméadar ar airde. D'fhéadfadh eitleán eitilt trí stoirm fiú. Mála taistil. Ag ullmhú le haghaidh páirceála. Seo trucail bruscair. Is ardaitheoirí troma iad trucailí bruscair. D'fhéadfadh siad roinnt tonna bruscair a iompar ag an am céanna, ach ní bhíonn gach trucail bruscair mar an gcéanna. Tá luchtairí tosaigh, luchtairí cúil, luchtairí taobh nó fiú trucailí uathoibríocha ann. Coinníonn trucailí bruscair an chathair glan. Cabhraíonn otharchairr le daoine i gcásanna éigeandála, tógann paraimhíochaineoirí daoine gortaithe nó tinn chuig an ospidéal, tá soilse ag splancadh agus sirins ard ag otharchairr, tugann na soilse agus na sirins rabhadh do thiománaithe eile bogadh ar leataobh, tá cineálacha éagsúla otharchairr ann, éigeandála, neamhphráinneach agus fiú do leanaí. Ceart go leor, tá an cóisir thart. Téimis ar ais. Tá busanna scoile buí geal. Tugtar buí bus scoile náisiúnta ar an dath. Piocann busanna scoile suas milliúin páistí agus tógann siad iad ar scoil ar fud an domhain. Am chun an bus a athrú ar ais go bréagán. Ciallaíonn bus amháin níos lú carranna agus níos lú truaillithe. Vroom vroom! Shroicheamar an scoil. Féach, seo trucail póilíní. Tá soilse ag splancadh agus siréin ard ag carranna póilíní ionas gur féidir le duine ar bith iad a fheiceáil agus a chloisteáil ag teacht. Fan socair, tá na póilíní anseo. Tá trucail póilíní ollmhór, cad atá istigh? Taobh istigh tá raidió, trealamh garchabhrach agus uirlisí speisialta chun cabhrú le daoine. An féidir leis tiomáint thar aon rud i ndáiríre? Is féidir leis tiomáint ar bhóithre garbha, féar agus fiú roinnt áiteanna lasmuigh den bhóthar. Cad é an chuid is fearr leat den phost? Ag coinneáil gach duine sábháilte agus ag cabhrú le daoine i ngátar, sin an chuid is fearr. Déanaimis an carr a athrú go bréagán sula dtéann sé ar shiúl. Coinníonn trucailí agus oifigí póilíní muid sábháilte. Seo iompróir ainmhithe. Tógann na trucailí seo ainmhithe go sábháilte chuig feirmeacha, zúnna nó tearmainn. Tar ar aghaidh, bó, bog. Tar ar aghaidh, bó, téigh isteach. Mú. Am chun é a athrú ar ais. Seo trucail stroighne. Iompraíonn an trucail seo stroighin chun bóithre agus foirgnimh a thógáil. Alex, cad atá déanta agat? Déanaimis an trucail seo bréagán arís. Seo an t-inneall. Seo tarracóir. Tarraingíonn an tarracóir rian taobh thiar de. Tá lódóir tosaigh aige freisin chun rudaí troma a ardú. Tá an lódóir tosaigh cosúil le scúpa ollmhór. D'fhéadfadh sé salachar, féar, clocha nó gaineamh a iompar agus na rudaí seo go léir a ardú go hard. Sábhálann tarracóirí go leor oibre. Am chun. chun dul ar ais. Go raibh maith agat, Dasha, bhí tú an-chabhrach. Gan aon fhadhb, Alice, bhí sé sin an-spraoi, d'fhéadfaimis imirt le chéile. Yay! Anois, a dhaoine, déanaimis seiceáil cé chomh maith is a chuimhníonn sibh ar ainmneacha na bhfeithiclí. Cad é an fhuaim sin? Sea, a chairde, ba otharcharr a bhí ann. Cad é an fhuaim sin? Sea, ba é sin fuaim eitleáin. Cad é an fhuaim sin? Sea, ba é sin fuaim trucail dóiteáin. Obair iontach, a dhaoine. Cuimhnigh, nuair a roinnimid agus a imrímid le chéile, bíonn gach duine sásta. Sea, Dáithí, cuireann obair foirne le gach eachtra i gcónaí.